algon men dulun dakka waha kiyaki ege sababon algon men narakya wannen jehedan kame ade mege sababon algon men suwargege mativere darajta ves dibidan kame algon men dulun bonala komme kalime ka behegotu salgon men warabada samalu wanje nabiya sallallahu alaihi wasallam hadith kurawa fani man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut Allah adi akhir duhan iman wa mihe ko efada mihe hew bahe bunashe nuata hanu hunnashe algon men dulun bonave bahaki nuba bahaka vejje kam gawanma nuata nuba bahaka rangalu bahaka ademedu gaves faadaanne gallum vesne bekar bahaka vejje yaves nuba bahe bunumeke efada bahe bunuma avres algon men hanu horuma hekam bodukan algon men nabiya sallallahu alaihi wasallam ge mi hadith bas polun war saaf kon eba eggende nabiya sallallahu alaihi wasallam hadith qurafani innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah la yulqi laha balan tahwi biha fi nar jahannam 70 kharifan Allah subhanahu wa ta'ala ale ena ma bodu visnume fikuru kurumen neti banala emme kalimege sababun tahwi biha fi nar jahannam narakaga adiyange wattalevikende ellalevigende 70 kharifan haddiha aharuge rastaya eha nurakkaateri kame mi dulum banala kalimeki adi ei ega nuba niyate nekkam gaves gos kame kurumunga niyate nekkam gaves miheka lada dinumuga miyata nuata miheka gellume dinumuga niyate neti banala kalimeves e kalimage sababun efada nurakkaateri gotaka kankan eba wegen ade hama efadan dular rakkaateri vejjekam gawanama suwarugege matveri niyama salgon mennan eba libigende nabiya sallallahu alaihi wasallam hadith qurafani man yadman li ma bayna lahyayhi wa rijlayhi adman lahu aljanna miyako enage dula adi enage laduvati gunawanu nubakam enukuran kamuge yagin kan timan kaleg faana devas kam gawanama timan kaleg faana fada mihaka suwarga wannana kamuge yagin kan devame eh walgon menna dula rakkaateri vejjekam gawanama wara fasehan suwarga swada vidan adi dula rakkaateri nuwe komme wahake dekkewunu kam gaves ma bud samalen nati farwa kuda kollaf kam gawanama mi duluge sababun alugon men narake veswannan jehidane eme nabiya sallallahu alaihi wasallam eddu muad bin jabal radiyallahu anhu ishara kuran dulan ishara kurawa hadith kurawani kuffa alayka hada tiba mi dulan rakkaateri washe edu muad bin jabal radiyallahu anhu vidalwani ava inna lamuakhaduna bima natakallamu bih tiba men dulun dakka wahake abehegutum stiman menna sual kurawen heyye ehdu nabiya sallallahu alaihi wasallam hadith kurawani فهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم ميستكون نركاغ ترى مون وطن إلا لبگندني إبا ميهونغ دولون إبني بستا فيوا إترو كون كمكا هرهيه إدولون بني بستا وغ سببون إك دولا ركا ترى نوغ سببون إمي گنا ميستكون نركاغ غاديين إلا لبگندوري واني نبي صلى الله عليه وسلم بيان كراف بني إيه ميگه سالكون بمي دولا ركا ترى وانسي مين وربڑا صاف وگين بده دولون اكي فافتن انگومغ تريگا نينگومغ تريگا كورويرو mi dular rakkaateri wa bekkam gaalugon me vejjekam gawaana mege sabu gaalugon mena fasiha kama ko suwarga wadeveni Allah subhanahu wa ta'ala wahi qurafani ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid niyako evves bahe ber nokure e bahe liuman taka te malaika bekalu hushiyar kama ko wagutun liuman tayyar ninnawana gotaka wane ki algon men buna komme bahe vesebe liwige ngade malaika bekalu Allah subhanahu wa ta'ala ekam hasa kurawa fani e bekalu algon men dakka huriha wahake liuwa muge bagendawa adi algon men qiyamen domi huriha kan kame dekke nade komme kamaka behekutun dulum ber koli komme kalime ka behekutun suwal kurwena mikan algon men hada bahatta wahaga dakka kam gawanama narakan salama ve swarga wannan wara fasiha wegendana